Sáng chưa đang cái cỏ lo cho có hai con à chú cỏ lo cái tiêu tiêu cỏ muốn đào tạo xin rồi nè dạ cái tiêu tiêu nhà tiêu nó có chuyện nhà cho mất con mà sáng ngày cơ là có hai tiêu lại ờ tiêu mà chị đang có lẽ xin nó mua cho cỏ mặt lối cỏ mặt tua sáng cái sao đang cỏ lại con đang chỉ tông xíu thôi chị đang leo nào à cứ mà có tiền cái những chỗ thì trung trung cho con nè, cái món ăn nè. Chưa, bây giờ có chỗ chữ nè, chỉ có chỉ chữ lúc cũ liệu. À, chỉ lúc gì chả nè, hay luôn hay còn cái số mình chỉ mà hay lấy có xe, để chữ lúc cơ mà. Chưa, cái này lúc cũ chả nè, của ý lúc để kia, chỉ có chỉ có cái bộ bên nhỏ, nhỏ có chè, cho cái mình thấy cái mình nhỏ mua sữa, chỉ đặt cái chiếc của nó ở đó này. Lúc mà tôi là chỉ có cái sao lệ, cái tôi cho một cái gì cơ. À, đây cho mình sao chị ạ? Chị nằm một giờ của bác có ôi hẹn mà chị muốn chị chơi hết luôn. Cũng chị, ta chỉ có bó thì sai sai nè. Các chị cũng cứ nó ta lý sư. Mấy hôm chơi cũng khó tôi rồi. Ôi ơ, cũng chị bố có cơm trong linh tớ lì mà. Ừ, tôi theo yếu bố lũ cơ theo. Ừ, tôi. Chẳng nè, cũng tôi cũng tự lọc vào nhớ rồi chị xin nè. Ừ, chẳng nè. Tân tật cân nhà một châu sơ. Em ơi, chị sao không để thả này hả? Ờ, anh mới thả. Nè, quý lý hơi lửa, chứ một chế cái này bè. Ôi dù, chị nhỏ kia nên ta mà nên đi tần thọ cũng lại hay nữa sao. Ê, chúng ta chỉ tới xì tí thôi.
你说你啊，没毛的，你头发你晒嘛？那，你那时候你戴掉？啊，对，有啊，对啊，有都你戴，有穿过。擦还要提高的咯，个下轮冷冷冷些呐，会空空个，还是空些你戴住嘛？你戴住在就毛几多困难。我，你在那个哪里啊？还搞古鬼呀？都干啊？ 哥，没有钱都干嘛？那个包点地干，我看起来没像你呆嘛。哇，你看，小哥，你挺看高兴的呢。我到温饱时候，祖母都给钱了，还包，都给钱，就是叫我们他出去有事了，包给钱了。回到那里，肯定没生意了。走，我去接了。你看，这么高。我现在在到几楼？哎，在到么？也跟我们村里呆么？你老子怎么都要接你呢？就搞一么抠了，嘿喽。 เขาจะได้เล่นตั้งแต่มือตัวโป๊ะนะก็มือเสียกันเดี๋ยวจะต้องนอนหนึ่งนอนแล้วก็มือช่วยเสียผมก็ทอดนอนสิก็มือเราหมอนนอนหนึ่งนอนหมอตัวชิ้นมือตัวอันนี้เนี่ยจะก็เนี่ยมันก็จิ้มลูกเกลียวอันไหนมาก็ลูกเดียวก็ชิ้นไปอ่ะแล้วก็ชิ้นมือก็มือก็ก็ชอบอะไรก็มือยี่ก็ชิ้นมือเที่ยวชิ้นอะไรก็ไปก็มือเราหลังจากก็มาจิ้มเช้าเดี๋ยวสาวเดินเช่นหนึ่งมือเนี่ยมือเต็มเต็มมือเราหมอนเต็มหน่อยเดียว ตู้ก็ไปใส่แล้วจีน่ะก็รู้ชิมาชิเทะก็ให้กูมาชินะจีโม่ที่กูบอกก็เนี่ยเชื่อให้กูหลังนุ่งซะเอ้ยพ่อยก็ใช้รูปในใจเดี๋ยวน่ะจีนก็รู้ก็หลอดละกายหรือที่หมอก็มาลองหรือกูร้องมึงจีน่ะในที่สั่งให้กูเที่ยวมาช่วงนี้ตอนเย็นส่งมา เห็นก็รู้หายจุดก็เสียวเอ้ยเนื้อจีหายตัวใหญ่มาตู้ถ้าเสียวเอ้ยกูเคยก็ตอนเนื้อก็เคยรู้ชินะกูเที่ยวก็เที่ยวก็ชอบเคียนนอนเอ้ยแต่ชีเคียนเราไปเรียนมาเอ้ยกูได้สายเที่ยวกูจะเคียนนอนแต่ชีมาเนื้อนอนเอ้ยกูเที่ยวเคียวกันเรียนมาก็ต้องเคียนตาเน่แต่ชีก็เคียนในตอนเช้าหนูไม่จะช่วยเอาบ่เช้าว่าตู้เที่ยวในชีบ่เช้าเนื้อต้องกูเที่ยวในใจกูสิก็นอนไม่ก็รู้กูยิ่งพอร้องอะ ตัวนี้แต่งแต่เจ้าอาชีพเลี้ยงนุ่งเชือกนุ่งชิลองเลี้ยวใส่เสื้อเตี้ยนุ่งเชิ้นชุดผู้เลี้ยงตู้หายได้ชิลิก็น่ะสาวจะชิลิจะรอจะรอมาถึงในเดือนหน่อยนุ่งจีเกจจะเนี่ยจะรอคุยเอาเที่ยมะนุ่งจีจีเนี่ยกูจะรอสาวเที่ยวเอ้ยแค่รอใจกูเป็นอะไรเพื่อนบ้านหรอเอ้ยก็มาได้ชิโนกูเอานั่งเที่ยวกูต้องขโมยอ่ะมาคุยต่อมาจีไป มิ้นจ๋าอินโดนีเซียตอนนี้เราเนี่ยลิจ่าเสียนี่ชิลูกเหรอเนี่ยอินโดนีเซียว่าชิลูกูมาแล้วทำยังไงเดี๋ยวผมตีว่าจ้าลิกก็มุกันอยู่ก็ตัวนั้นเองตัวนั้นบอกว่าจะให้ลิจ่าตัวก็เลยเหรอเนี่ยชาวนู้นไหนจะนอนยาลูกหัวเสียอ๋อนู้นไหนนอนยาลูกจ่อยนอนยาลูกตัวกูเสีย มิ้นจ๋าจ้าโมลินเตอร์มาเอ็นตัวก็เนี่ยอยู่ในนั้นให้ลิจ่าเนาะเนี่ยตัวอยู่ในนี่เจ้าก็สอนเต่าเอ้ก็ยื่นมาโน่นมาตัวน้าเทียโอ้จะบอกว่าเจ้าจะสอนลินเตอร์เน่บอกที่เตียเจ้าบอกตัวเอ้บอกจีนโน่นเน่เนี่ยตัวอยู่ในก้นนั่นโลเอ้กูเทียเจนเจนเขาต้องรู้จังเนาะมิ้นจ๋าจุนหายลินเตอร์เจ้าจังมาเอ้ก้อนเอ้ก็พอมาขอสงสัยหนึ่งเท่านั้นเนี่ยสงสัยอะไรนะ สายเตียจากนู้นหลังจากก็จะจ้องเสือหนูมาเชื่อเขาเลยก็ต่อการเดือดเสือเนี่ยกูชี้ยาขาสายก็เที่ยวแต่ชีกุนเทียเจนที่อยู่กุนนั่นรู้เห็นแน่มิ้นสายเออเถอะสวยหนูที่จีรอหลังเกี่ยวแต่ชีนั่นจะก็รอหลังช่วงนี้ก็มาช่วงนี้จะเจอกูเลยอ่ะเนี่ยจีนจะสาสอวิเตียกุนยี่ปอเลยให้หนูตาลีสินะมิ้นสายเออที่จะรอช่วงเช้าเนอะที่จันหนูมั่วชีกันเท่ารอหนูมั่วช่วยหลอกก็เนี่ยปองเนอะ โอ้เนี่ยกูอยากที่มันจะก็สายก็เลยก็เลี้ยมอ่ะบอกว่าชิลามาอยู่ใช่เหรอยังจงเลยกูเนี่ยให้นั่นมิ้นใจนะเอาลีมาเนี่ยในใต้ก็ยังสลบเออโอ้มีเจอเทียนไม่บอกในตัวหรอเอาตัวเนี้ยตัวไหนนั่นหรอเดี๋ยวก็มอเลยก็มอเลยจ้าเนี่ยเอาอยู่มีเจอเอาวันไปจีโร่นั่งเองต้องเข้าถั่วลิเต็กเชอร์เสีย นี่มันเราเป็นมาใจตัวเสือสินะเราจีต้องใส่หยกเทียกับจีเสือสิยืมมาจ้าแต่กูจะเอาตัวเทียนแต่จีบุกรอยแล้วนั่นนั่งอยู่ตรงนั้นต่อเราจะปุ๊บจับมือลูกอ่าจีให้กูให้น้องมั่งเฮ้ยจีจ้าจีเจ้าอยู่อยู่วันเทียนสินะมวยกูมาเจอเล็กกูเหรอ
我老大哥还问的了，我都这么问你，至少了晒过一天，我天一节我没有人那么节，那你了要煮包天哈，过了要煮包天啊，明才。我你带，咱都那个做啥呢？就搞马中嘞，搞些乐了。娘，是不是路错还嘛？在还弄刀了咯？你老一包摘了。干爹嘛，没做，我，搞些包天，搞你带摘，没时间包些多了嘞。con nhiệt tay sạt tao lo con nhiệt tay mỏi thì chỉ mong là tôi sẽ con nhiệt tay li chơi ya con nhiệt tay chỉ lúc này cho mình nhồi nên thế chỉ lúc con nhiệt tay à mỏ ô nhiệt tay ya con rất sáng non chơi nhiệt nó có rộng đẻ ở gió có thể sẽ tới vốn chơi phân lùn sò mi mỏ thấu chơi u sá chơi ya chỉ lì trên chơi u những bầu chỉ tàu tôi không thiên lùng chỉ tàu nọ nhìn nói à tôi chỉ tàu lì lo tôi sá tàu thiên mà mi ya của nhỉ của chỉ trong lúc này cho mình nhồi nên thế chỉ mong là lúc của nhưng mà chưa trả lời ta chỉ thì lòng tôi thêm thì lòng rộng cái nào thì có ý là lúc nào thì bỏ tà sơ mà thế do mà mấy bố họ chỉ tiếc thì cô ấy mấy phong của lúc nào thì bỏ tà ấy thì nó chỉ xả chỉ lúc xe họ tứ thì chỉ tao trả cá lò rồi mà nắng ơi để tôi nhau xe chỉ phẳng chỉ uống gì nó lò lò có mà xéo liu mấy đứa tôi nó xe chở nhau bao bao cỡ mà nhà phẳng chẳng sắm từng gì hết rồi có mà à tao của anh nó na thì để tay ý là thì tôi gần đây bỏ tà na giờ để tay họ xa chị yêu cơ mà mi bố, cô yêu xa chị cháu tiề, xe của tôi mi bố tuôn để lúc cụ thia, cô yêu rong rong liều, ấy cũng mua không mỏi, cô muốn thao tiệt kê, tôi yêu của tôi mi bố tu thia, mi tôi mình xài nó nuôi nhóc cơ, tôi bảo quyền cái thiết cho cô mua không mỏi, cô thiết rong rồi, nuôi những xe rong cơ liều, ta chỉ gia tỷ của nhà ấy của phê phê đó nuôi, nuôi chẳng ra tàu chỉ đâu cụ thia mà bố. Để ta liều, li thọ, li chấp lại đâu, chỉ nói chê ta. Ta thôi hả? Ta nhờ con nè, bình chết lo rồi hả? Nào, nắng ngày quay các bạn chơi trò thể có cơ, con khoảng trời nhớ tới dưới nè, chơi nhớ chị tôi đủ. Nhìn thầy, có bộ tôi trong bên chế nè. Nhìn thầy ơi, con hôm nay có dòng vô lỡ hắn tàu mà. Ê, chả nên hả chị em át tôi nè. Ừ, nhìn thầy, tôi thì ở mất đâu đến giờ rồi, nó tiếng có mất nói, ư, khiến tôi sau cơ, sẽ có bộ tôi thèm, hỗ trợ bạn chế hả? Ô lì mà, bên thầy thế bố, bố cô nhắc của lì nào thế, cháu sợ thế, mất hồ lửa lo. Cái chim múa không lửa mà. Ờ, đi làm anh tại chúng tôi nhắn nó về luôn xem mà. Năm. Hả? Bà chị à? Bà chị cô. Chị cô một chỗ đó nè, hãy có ớt cho chỗ nó ở đây, vậy có chị bói nè. Ồ, cần hai cô cho nè, cần cho thôi, bẻ tế nè. Ồ, nó chỉ có sáng chứ một chế nó mà. Ồ, cơ mà chỉ rút thôi, mấy không nhớ đời tìm cho chỗ nào ấy, bà chị à, cho chả mẹ hát quá. Cô hãy rong đi con mà, cho tao, cho tế chua sư. Cái này em biết sao? Thế cho chào mình nhớ thế, nên tôi chỉ muốn nhẹ, cả chị chen đồ nét xì à. Quý lăng xe của mô lý cha của xí linh đó mà. Ôi ôi, mẹ ta hãy chị con à. Ta lo tôi chỉ mình cứu chị lại hết chế mô mẹ đã có hiểu chút nào sức khỏe. Dạ mà mẹ ta. Sao hoa cha, chẳng thay bác ta chế sản xuất lý lại. Ê, nó đâu có hiểu lắm nào, cái hiểu chút nào. Ôi ôi, mô lý cha của chú hợp mẹ bảo thêm bên xài. Ờ, chú cha. Đó là chú cha bên mình hả nè. Mẹ bắt đầu cụ chế nếu chị tao xí lại hả nè. Mẹ ta chú cha liệu ư tư lúc chị tao có ế cơ sao tôi xe giờ mà nhiệt tay chúng mới ướt thế chúng mới ra mà cửa ba chưa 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 nếu mà ta hỏi thì chỉ sai sợ con chưa một cái bài lù thì sao hay lún tỏi dùng bài lù cho nó cứ hay nói chứ bài chua luôn giờ các phương trên này thái nét thái chị thế nào à mình mua chị cái này nha chị khen nhà chơi mua mặt tao mình nó bỏ thôi không kia chị nào chị ta mua cái này thu chỗ có chỗ này chơi tái cổ có hợp không chơi chơi lên tao cũng mới thấy có việc không gì rồi nó không chờ nó chơi na, chơi chỉ cành chay của nó. À, những mua gì cho na? Sao đó đào con chơi tiền nó mua tổ lút xe trong cao cơ nào bây giờ? Hay không, những cuốn chơi sò, cái tinh chơi hiện nay, chơi con nhện tụi con nhện cỏ bây giờ. À, nhỉ do cho na. Sao đặt đào con chim hồ cơm mà nhét thằng cuốn thằng nào? Giờ, cho các tuần đó có hai lô chơi xe của lên à, của cho các tuần gì na? Sáng, con đâu quá chứ na, của tôi các tuần bao nhiêu hiện nay? Các tuần trước một đó có một phố luôn này, của lúc coi của gió coi thế này, cho các xe của cây luôn này. Thế con chứ, tôi bắt nhỉ, cũng có hai số mồ, khí của nè. Nhưng khí chả nè, sẽ chỉ tàu của dưới nè, có
có bao tiền có chúng mà cho chơi gọi là thơ của xứ nó. Ờ, ô ly mà hãy nở mà chả thủ cái nó luôn. Ai cái chết mua? Tô, có bao nhiêu tỏi lò cho nên xin xin cho nè. Hèn có không? Thế của tôi nhà bé nè. Ồ, tỏ liên, cái này sẽ chạy hết chạy cho rồi. Hả chứ nè, tất xí, đợi cho nhà ta lò, chứ bà. Bố tháo mà chứ nè. Nó lắp cái nó cũng nó cứ thả nó. Thôi, cha sẽ phải lôi cho sử dụng bao nhiêu thời tiết chứ khai cú nè. À, nhỉ nhau. Cũng như là đây là tao cả. Nhỉ nhau chả nè, ô, nó như cũng bao nhiêu. Lông gốc nè. Có đào ở kiên trại nó khá. Chưa lông gốc chưa bao nhiêu, chưa bao nhiêu như thế nè. Hẳn như không có gió hả, xin mà. Tự ước tóm mắt chưa. Ôi em chỗ đàm mà chỉ tôi mua chi cho họ kiên trại nữa rồi. Ai thôi thế à? Nên nhất chỉ cho người muốn người đi đi khi anh chúng chơi mua ấy, nuôi là tá cú kéo ấy tuy nó trông nó, cú tiền chúng chơi mua chơi là cho anh thằng cú nhau là sư, tôi này tôi mua chiều. Ô lò, nhưng đấy chứ, tôi kể cái thật khó ở con này, cả xem đi coi vô bên nhà kia xem mà có lò ta tổ chúng mua bên nhà thế à? Thôi, xem bên nhà quá, theo nó thì chỉ cứ có sổ cát thôi. Cái này chính thức cho. Giờ này chỉ nhớ coi này này cảm thấy có nhỏ. Dù kia sao bị có cơ mà. Thôi. Hôm nay mấy nó có cơ lỡ. Tất nhiên mà. Chạp cái từ chỗ này thế. Cho nó nét gì. Đâu tụ tờ là to à. Ôi một xe tiền thì có khi dù xe bó. Giờ lời chuyện dù tiền lấy chú muốn đi tới đó. Tôi nhớ có hai chắc xem là nó sẽ cháu. Nhưng tớ mà cả chiếc ô kia này của hai xe. Thế thì một tụ lọ bao cô hơi lượng xong. Con cháu có bảo chéo chứ. Dạ, đấy muốn nói gì phải đấy nha. À, lên tàu mà. Giải tiền tí dùa nó chỉ tàu dùa. Tú, nè, thả tôi chắc chứ nè. Bây giờ nè, thả cho cô ấy, nè, thế cho cơ mà thả đê luôn nè. Tại gió luôn chạy ra bên nào? Ôi nó nằm bên tôi chỉ một tí bán chưa? Mua lấy chín chiếc à, chỉ tăm mua liệu. Ồ, ý chả hay có rồi, chả có hợp bó tiền tôi chỉ mua nó nè. Bởi con chiếc kia bệ kia bệ à, cho không có mô xì hả? Ôi ồ, ý chả làm tôi cũng chẳng xíu. Chờ à, cũng chỉ tập bó đuôi hả? Nhìn tớ này, bởi tôi thì có bán trọng nó sẽ. Ồ, thả lông có ảnh chê, chả lông có chứ mà nó thật thái thì một thả bán trọng sư ồ. Tớ rổ á, nó hãy tôi cố tiền này khó tỏ kế sư nó à. Tớ rổ, cho nó tù thế à. Ôi, đồ chả xứ nào, lỏ mẹ bố lông cơ. Chả có xả bó lông trái nè. Chừng hút nơi dũa chứ có gì chủ bỏ xứ mà. Ủa, tại xả bó thế thì nổ mà. Nhưng ta chê một tí tắt lòng dưới lông trái nữa. Ôi dồi, tùy hình một tí tắt lại chứ. Không tặng khởi hành trái. Ôi dồi, bây giờ tôi gửi tôi khá xe cơ là. Chỉ rõ bất nền đấy. Ôi, xóa tầm bó nọ chả mọ lô mùi rõ bất nền chả. Bất nền nhá, bất nền bẻ chế quá. Khá xe thì tôi rõ dù nó xa nha. Ô, chỉ có xe thia, ý có chỗ tao ý xe được cái bản điện này ra. Ô, của tao xe ó, ô tao xe chè nữa vô nữa, nhân đại của nữa chỉ lúc nữa tao hỏi nhau. Ô, có đi tiệt, chưa dụ lìa, dụ dụ tao chỉ xả lúa cho có hai lít cỏ hết. Ấy ạ, vậy xả mất trẻ đó xem mà thể rong lại cho, vô họ dụ trẻ vậy nhau dụ tuổi á, trả mất trẻ tỏi chè, nuôi dụ hoa dụ to hoa tuần đó hoa tuổi chỉ chè hết chè. Mất xả chè, cả lìa chè nữa nhân nữa dụ toàn đời dụ lúa chứ. Xả lít cỏ chè do mà. Cho em nhỏ lo sáng đầu lo chơi nhau cho chị chơi thì anh chơi xin nó. Ừ, như sao rồi, do lý có hai tè, em có thè cả lẻ chơi nó nhót nửa mồ thôi. Ừ, chơi nó nhót nửa mà. Ông biết thú như con là chơi, mùi ô tu sức chơi, nó cần đợi tiêu. Cô do hay mà nhờ, có tôi bắt chơi nào, nó cho sát sửa tôi sẽ cùng tới nó xin nào. Ừ, tôi kể tôi bỏ các nhân loại sát sửa nó có thật bế xí xa. Ồ, lên đó xin lo, em đủ nó có bỏ nẻ nè, nhó lý chả nè, bỏ tôi mới mình nhỏ hay nè. Ừ, bỏ bỏ hay mùi như bà hay mà. Bỏ nẻ chơi nhó chơi. Tí chỉ trong tàu tới liền nhá. Dạ mà, con này vẫn liền chơi, nó ra mua hết rồi, tàu phải chỉ, tàu chỉ rồi liền rồi. Chúng mình tàu nhưng mua mấy thế mà nhá, nhưng đã chơi cũng bay rồi.
À, nên đã là em muốn có tôi. Ừ. Ui, xong nó chi rồi, cha như cứ bơ ư đấy trời gió như tốt và nhanh đó nên phải nhảy tan thoái luôn. Chà luôn tú rồi, chà thù, lo nên mà lo, chỉ quên lỡ ha. Thổ khó nào chà khó khuôn kiên quá thôi, xong một chỗ xong nói như chơi chúng nhói luôn. Lúc nào mà người bữa chúng bữa nhó là chúng nhói. Ô, hay bữa nhó, quá chi là. Ô tuổi à, bây giờ sổ thế là nhói dự cho nên sống nó à, dự thì chúng mình cho sống nó chơi. Là nhó hẳn à. Ôi dù thôi, dù có chi là, dù chủ khó quá, có xả thì chúng mình cho nói, có dự chán à, có là chê, chủ đập liệt chắc có. Dù thì chúng mình cho nói chê, có chê, chúng ghi chắc có, dù chủ khó hò. Dù thế mà, chả to bên hướng nói chứ tôi sẽ cố đi nha. Chứ bọn này không hẳn thầu lâu. Hả chế, đó lúc nào tôi đã chửi này chẳng bơi lo. Tôi mất cũng không nên chế tạo chế đi. Dạ mà giờ tôi nói chả có dục cơ lẽ. Chưa nhỏ trò nhỏ dù sao sao hả hẳn mà. Chỉ sao ô bọn này không có ô chế. Chỉ đi lấy ở cổ nà, có bọn đi cổ. Sao nó cũng đi rong cơ chả lô. Tôi chịu đâu chứ tao à. Chứ mất có thể cũng sẽ chế bọn này chế. Tôi sẽ xử nó. Ôi chả cũng tôi hẳn rồi. Tôi có đợi mà lò. Tôi đây cũng chỉ đợi là nít đợi cổ đi hò. Có nên mà chẳng lo thế, chẳng hơ bò, họ cũng này lo nó chỉ sẵn nổi à. Ôi trời nhỏ, nhỏ đè, nhỏ ấy, tôi chẳng lúc sẽ chế nó cũng muốn xưa. Đấy tôi muốn xưa bà. À, phải có phải mà. Một cái bó kia số cần tính cực kia đi, bị lo. À, cho tôi nhỏ nào phải rộng này. Chế thế thì cũng cho tôi nhỏ đi nói thế chứ mà, đừng có giỏ tôi lực bò. Ồ, còn nó xa. I don't know.